Ya, cabrón, ¿quién más? ¿Yo? Ah, sí, sí, pues. ¿Yo? Sí, viene el Nacho. Ya, pues. ¿Yo? Sí, porque ha estado alardeando todo el rato. Ay, que tengo tantas. No, a ver qué tan buenas son. Y no fue ni al colegio el weón. Oye, no haciendo chiste. Me hacía la cimarra para ir a ver Dragon Ball, weón. De lo poco y nada que fui al colegio. Puta, recuerdo uno de los octavos que hice, porque hice cuatro, para que sepan todo. Cuatro octavos. No me da vergüenza decirlo. He llegado lejos. Puedo fumar donde quiera en mi casa. Oye, nada, pues yo estaba en el primer octavo que hice, del año 2004. Uno. 2004. Chucha. Año 2004. Puta, güeyando con los compañeros. Me acuerdo que había terminado la clase y toda la weá, salí para recreo. Y como típico cabros weones maldadosos, weón aburrido, pescamos un hurón y le metimos palos de helado en el culo. La weá copiona, weón. No, mentira. Aumentó la escala ahí. Es que los palos son más largos y el hurón también, pues weón. Ya, la. Sí, weón. No, estábamos aburridos, pues weón, y nos fuimos a la sala. A todo esto forzamos la puerta de la sala porque la sala la dejaban con llave, pues weón. Y los cabros culiados, hiper mega maldadosos, pues weón. Abrimos la sala, weón, entramos y puta, todos los compañeros tenían su estuche y weón así en las parrillas de las mesas en ese tiempo, weón. Y la weón es que empezamos a hacer guerra de estuche, pues weón. Guerra de estuche con los estuches de los compañeros, weón. Enfermos culiados, pues weón, yo de verdad, weón. Si yo fuera mi papá, weón, hubiera cometido un parricidio, weón, hace tiempo, weón. Yo era un concha de su madre, weón, de verdad, cuando era chico, weón, era palollo de mal, weón. Y la cuestión es que empezamos a hacer guerra estuche y toda la weá, su estuchazo en el hocico, weón, a donde cayera, pues weón, y los estuches cototubos, pues weón, con lápiz y toda la weá, y empezamos a tirarnos los estuches y toda la weá, y de repente sonó la alarma. Sonó la campana, pues weón, si yo estaba en el tiempo de las campanas todavía. Y sí, pues weón. Las conejas de roneo. Tocaban la flauta dulce para que entre a clase y en el colegio el Nacho. Pasaba el weón el que afilaba los cuchillos así. Y teníamos que entrar a clase. Ya, pues la weá es que el sonó la campana y puta la weá, el revoltijo de estuche, pues weón, nadie cachaba que estuche era de quién, pues weón. ¿Cachai? Si esa es la weá. Y entonces tiramos los estuches donde cayera, en una mesa acá, allá y todo eso, cerramos la sala y salimos, pues weón, y nos fuimos al patio y entramos de los últimos a la sala. Y cuando empezaron a reclamar, pues weón, que este no es mi estuche y toda la weá, y con las compañeras, vos cacháis que las cabras son más, las más reclamadoras en el colegio, pues weón. Y la weá es que. Me ofendí. Nah. Machista, prostituta. Machite. Ah. Dígolo. El patriarcado ni se inmuta, viejo. Oye, ya. La weá es que empezaron a reclamar, pues weón, porque, claro, pues weón, al tirarnos los estuches y toda la weá, y nosotros con decirte weón, con un weón con el labio roto, weón, otro con el ojo hinchado y la weá, pues los estuchazos en el hocico y toda la weá, pues weón. Y la weá es que empezaron a reclamar porque todos los estuches de la sala, weón, tenían los lápices rotos, pues weón. A ese nivel, pues weón, todos los lápices culiados rotos, weón, las lapiceras reventadas y toda la weá, pues weón. ¿Y los suspendieron o qué, weón? La weá es que uno de los cabros, weón, se cayó, pues weón, y puta, y nos echó al agua, pues weón. Sí, pues weón, y otros weones de otros cursos también, ¿no? Que nos vieron salir de la sala y toda la weá. Y la weá es que nos suspendieron por 5 días y nos hicieron devolver los lápices, pues weón. No.
todo, weón, todos los lápices y toda la weá, porque las mamás empezaron a reclamarle a mi mamá, a la mamá del otro weón que estábamos. La weá es que éramos como 5 weones. Y entre todos tuvimos que devolver los lápices, pues weón. Así que. Pa'l chuto, pues weón. Y con decirte. Oye, me pasé muy bien por maleducado. Sí, weón, yo igual. Hubiese hecho lo mismo, weón. Por cabros culiados, weón. Yo te arrodillo en el patio del colegio. Oye. Y te fusilo. Te fusilo, weón. Yo te hago la del Hunter.